Үтүө маны күнүнен күндү кеңнелемен сакабыт силен бука бары олохтоохторо ытык маны гылжыттара бучаастан саха көрдөрөр этинерер компания радиотыгар уанна күөк экраныгар тетим чааха бери бээтүнлетин сагалыр бүгүн бээтинсе бүгүн биһиги доруубуя тула кепсетер күммүт онун күндү биһиги истечилер битин күөк экраны көрөтчүлери сакабыт силен олохтоохторун бука барыгытын радиогатын улаатынраргытыгар күөк экран тула түмсергитигер ыңрабыт биһиги Айыр пілік. Режиссердер Мария Новгородова, Юрий Чекуров, Уанна Итачы, Светлана Попова. Бүгінгі бәтін сетәғі дұрубиған Аллах бір-ибер, жә туқ туғынан кәпсәтек піти, істәчілер бір, көрөчілер бір, туғу саңаны терердебінден өрді-өр толқойдан бараммын. Ол толқой бұн мен істәчілерім бейлері тобулан бұлан ұлбыттыра тоғдетекі наға өр мейгіттен ұйып бұттыра бұ. Саққа серігер біртәқай кенеге тақсы бұт үхі. Қалың да қалың, әміс те әміс онына бұ. Саққа серігер үйінер әмтәқ оттору кәпсір бұ кенеге бар үхі дебіттіре. Ол кенеге не тұла. Бири оңорорың болларын хачугай булуты дебиттер оны мен өрдөр бу кинигени көрдөтүм. Онна бу автора Москвага олорор эбит. Оны же Москваттан Жокускайга келбитин түбэхэ түхэн мен мен бүгүнгү ыңырылах ылжыкынан ахаллым онан же истечилер бер, көрөчүлер бер бүгүнгү теме олус надалах булууга. Ол курдук бүгүн биһиги кепсетек бейт. Сака серигер үүнөр эмтех оттор тустарынан ону теңе жыйга үүнөр себеккилер кихи дургубуятыгар кайдах жайылларын бу жетеги себеккилер гитин көрүң кемиха хандык себекки барын ону же бүгүн биһиги барытын бүгүнгү бийликтен өссө элбеги саңаны эре коро кепсетекбит билекбит турдаган ол курдук же бүгүнгү ыңырылах ыжыттарбын билгиннеребин фармация наукатын кандидаты провизор бу бертекай сүңкен улакан кинеге аптара Лена Георгиевна Кривошапкина келен олурор үтүө күнүнөн үтүө күнүнөн Оны тенге биология наукатын кандидата, биология институтун научный үлехите, жиға үйнер себеккілері мастары үйретер специалист Екатерина Александровна Афанасьева кыттынылар. Үте күнінен. Үте күнінен. Жа күндіз тәчілерім, оннаттан күйі қықранын көрәтчілер, бір час ұстатын тұқары, бұқа бары бігіні кытта бірге болуң дейбін, оннаттан бүгін Билбетаккатын билеккит көрбөтөккүтүн көрөккүт уанаттан тускутуга тууаныккыт Лена Георгиевнага бу кинигени бегар чугахатабын яхана дагыны кыракканыан же кеңер килеле наа кыракканеп жоре же бу бастадан туран мыйха мында элбех кии суруер бу ватсаппытыгар даганы ыйыты даган элбехте бу кини сака эрин эмтек отторун туунан бертеакай улухан кинеге таксыбыт үхүден же бу улухан кинеге аптара буалагын эки тыгынчы уанага сыллаакка бечеттенен күн сирин көрбүт бу сүңкен улухан үлени барытын таары таңан оңоруу аны бу кинегени ээн үэреттим олок наха үчүгей кулубур хорок калын кинеге көннүрү борустуу кихиха ыларгар наа ыраканды кеңин берилген сөпсөп кулубур агарыгар онтон кылгас кыла кыла теттик сүбөлөринен өссө оголорго өссө маны кайдак туттарга сөптөгөн көрөн өссө картыскалары уруйдырып алылар же туук сылтын соруктан бу маннык улакан кинегени таарбыккыны бу кинегени таарарбытыгар основной тон причина та Джон айылғаға бәті әмтәхүнені хатан бұхардың ден. Қолбара бігі кінігеға ұла бітті, любой кінігені ұла біт, оны қартысқаларынан көрі бітті бігі. Оны қартысқаннан көрерінді, ұрухыға көр бітінді, айылғаға көр бітінді, олы қатын болалар. Қолбара қартысқаға көр бітіне айген, айылғаға хатан боланыл баққын. Оның бәрі ға, қолбара бігі біле бітті. Қолыбыр айты Аканит Кузнецова дейінде әмтеған білебет, но бігі кеніне айылғаға қайдақ көріңіне аған білбәп бітті. Ол сылтан бұл маңды кенігені оңыр бұп бұд. Апределителден олата бігі бұғара бұд үнәйіне ден. Бұ кеніге болағына Пашагова қазбірді үнәйіне қолыбыра ұлағын дейді. Ромашқа да болуын сөп, Герань Луговая да болуын сөп. Оны ұлы бұд, оны бігі Пашагова бұ үнәйіне бұғара бұд. Именно бұ үнәйіне дейді. Оны бұ үнәйіне барты кетбіті, бұ кенігеге барты кетбіті үсі сағуын бес үнәйі. Олғынан баран, бігі маңы үдіқпіт тұстақ, қолыбыра білеген
народ командник идебил барди сахасирин тон эмте хоне болла даганы бионы каян даганы эмке то хана биттинди окуна барын бихе дөк бүтүн тустак колбарам сорох үнейлер көңүлләнмиттер туханарга мен здравынан ола текинеха улахан чинчилер бар быттар жандарга даганы на животных даганы бар быттар үнейлер качестволарга даганы онна хорох үнейлер народная медицинага туттулалар хорохтор именно сахасири медицинатыгар туттулалар оно бу 300 агуган 5 үнейге бионы бартын арда бупт канны күнәй хандык медицинага туханалар иденди онна бу агачыга удобный болун ден мана хаз бирди себертех урухуя бар описание та бар холбрам себеккелерге бо манна обсанын без художникулеле бите онна бу хаз бирди үнейге бу үнэе конкретный отличительный признак урухинда аптыра холбрам бу бихи баруну ланкарё хайнди бару бару от бару оту бихи кеңник туттабыт холбрам қабақ, бүйір тұмны етігер, де, баттық түйі түйер тұттабыт кеңнік. Сақай хетігер барты үйінер тоғыз көрін бару. Ол ғынан баран бүкінгеттен ұлан көрдіқ бүтіне, тоғыз көрін баруттан иккерете әрі тұттылар. Әмке. Атақ барулар сүрдеға майгын халылар бәйбәлергер. Тоғыз көрін Колбрам айылгага бихе баруны кердек бүтүнө бару да бару ди. Анта на самом деле атын көрүн барулар жаттакты болуктурун сөп. Сөп. Ол иген именно бүкүнгеннен улаңыт эге бу барулар отличительный признактарынан болан улагыт. Колбра бу кону барута онна Өрісәрі барута тұттылар, әмбігітінан. Онна сразу ғе көрігіт манна научная медицинаға тұттылар, народная медицинаға, сахасерин народная медицина. Өте барта тұкірдері әделіған дейді? Да, өте манның тұспа картинкаларда, иконка күрдікті. Онтан бұй өрес барута тұттылар именно саха әрі народная медицина тұттылар. Оны бұ знағынан көрігіт. Онна холабыра бұ қону барутын, уже описание то бар, ругуя бар, карты скалара баллар, колбрам, тон биеманне ругида попыт, карты скалара баллар, ругидар да баллар, то гадетер, именно картинка тегер ордукестер, нее, көрүне. Оны тұн бұл құлбыр қанық бағарар кенегені оңырын тағарарға манна әнте бұл научны өттінен бардың бұл сұрыйттың сұрыққа бітікке оңыруға түхі кем бар бұтай онына дизайнерін олыс наға чүгей бір тәғай бағалақ оны бұл кенеге қанына бешәттінен тақсы бұтай дизайнердің құлбыр бұл кенеге білдер де құлбыр олық қаз бидді старинцалары манна құмағата дағына атын чынқа атын Атынаға. Олық бігі қарағар. Бұ кенігені бігі 10 сылыңыр бұппыт. Аңырдыз дизайнерін көрдірге 1 сыл көрді әбіппіт. Тоғы дейтер бұ бігі бағарар бұтын күрдік. Ара-аран сөпке маңық таңан. Нұхай өр көрді әбіппіт. Онына бұ кені бігі Европаға бұл бұппіт. Черногория ғолелер. Кені бұл бұппыт. Бұ кені бұл кенігені бір сылы бұға таңмыты. Тоғы деттер ұстықтардақ маны кенігені талар. Онына үшігі әден қаз бір дистрочканы олық ағаған тұран таңмыты ол кеге. Онына бұл құлбары биолог бұл батақ кеге үнеге мен сүрдіған сұғынным, сүрдіған әбілетім депті. Онтан манна ұрғыда бұт художниктар, без художник ұрғыда бұты. Ол бұйығар профессиональный художник. Олыған международный ұставқаларға қартыналарын тұрғырар. Художник ұрғында сұпыта. Онтан манна бартоп сенен сүйтбек кейлелес бітіп кенеге ға. Сөйп, олыс үшіге, онына қастығынша экземплярынан көнсерін көрбірей.
Барбога балтыратынча. Нага яга битти. Элбетте канада битти. Мен сана вискир. Себеп эсет биге бутуханан кепсет яхпит. Манна иккис ыңрылага жыппын бирендере бин окурдук. Биология институту научный үлехеттем. Биология наукатын кандидаты. Жыга үйнер себеккилери. Мастары үйретер специалист. Екатерина Афанасьева келен олурор. Екатерина Александровна же. Үтүү күнүнөн эсет өгүй ванна. Беги бары жетти үгүстө үгүскеге жетигер себеккелек боллагына отумага үннерер боллагына кинеттон бейде ме бу сылжанере хебеккеттен эми эмтенен кинеттен энергия кинеттен жетин растын сөппөгө боллагы онун же самый кулубур истечиле биригер көрөчүле биригер бу жыга үнер себеккелерге токтуукка онтон маска токтуукпут себеккелерге каннык себекке же эн бу кеге дуруу бетигер орду күчөйдүк жайыры ден этиңеде Бу чулан бу гаула дирке. Кырчык үнэйлер кихи тугарын били духовный өттүгарын били ду хатыгар деп курдук. Даже били тугар настроение тугар кытта оролон юллар. Хэ булаганы кылыбыр улан көрөккө биенги тоист хун кхмтыгар тосы ба кхмтыгар биге күйөгө көрбөппүт. Чилгилен сенген турар күйө күнөйүн көрбөппүт. Эп аны биге олон тукайын бутун ол атергалды боло итагас бетин биге жага үнөй токтун кат эбле эвен берин эп эп олим булдагына кереңарда рүксүлөрү Хебеккенден жарыктан алар, үндерлер, онна үксүн били карагавай хебеккелеге атылаттылар, били карагыптын жердери биттен. Онтон били чөдүк дириңне касыган кенники били опытран испит кахайкалар тухалак үнелер көһөн бараллар. Онтон били кыржап гытыйм бут уже агам хастаган жоннор уже на эмтэх үнелер үнерер болалар. Онтон мастаралан көрөр боллакка били бен төһөк кыгын баарынан жыгар төһөл бак били местелакынан көрөнгөн уже били төһө улакан үнөн турар кытыр аны токтугун көрөгөн э онтор аны боллагына мас чыга онна таас чыга тоок бутуслоо услоо бебут үнөр услоо бут улакатын болдор э мас чыга болланын били сырдыгын далбек били халгынын влажныга да үрдүк болор ол хин үнөлөргө арында кол койгус болор онтон тоох таас чыга боллагына били эмиске тоох атаплени хайын куран ити ондон боллана били күхүн келен жебитымныян калыр ондон атаплени холбатык бутна эмиске этиен келлаган эми били арында стресстылар салгына суук ити болот деп салгына ол эми болот көрөргө карарынга караярга олок усту когус болор сеп күндүз тээчилер билген бийги кылгас рекламага токтуукпут ол кенне бийрибитин салгы ытыякпыт же эриен келерге тигер бириме көстөр анан же реклама кенне бука бары эриен келериң онуна ватсапытыгар эми ыйтылыргытын бирериң Өсөт өгүл үтүү маны күнүнөн күндү сакам силен бука бары жону сергете биги компания быт таарар күйөх экранынан көстөр тетим чааха бири истечилере онотон каз биятинсе аксын күндү истечилерим куру кетехеллер канык тиеменден бүгүн таксагын диен онтон бүгүн истечилер бер көрөчүлер бер олус диен наадалаах онотон кихи сака кийде бетин дуйдутугар сакатын силгер үнөр оттору кини оттор ааттарын бу сот оттор кайдак кихи дуруу бетигер тугалыларын туунан каяндаганы билектек дисаныбын онотон кихи бу дуруубай дуруубай чеген буларгар бу таксар бири-бирин өрүү серген күтүппекке көрөр истечилербер көрөчүлербер мактал бүгүн биги жыйга үнөр себеккелери ону теңе мастары үйрөтөр специалист Екатерина Александровна Афанасьева кыттыны олорор бихикага уанна бу улакан сүңккен научный үлө өттүнөн этеребип боллукка сака силгер эмтех оттору таңан оңорбут киниге аптара провизор Лена Георгиевна Кривошапкина провизор ден бу үрдүк үрэктек фармацевт провизор денере битти. Нагын терехине иде бу туунан биге өссө кепсети якпит. Лена Георгиевна бейте Москва куракко олорор онно усту жоннору өссө үйрөтөр, өссө провизор деп үлете араас кайыскатынан кайыската бу барда энтек оттор эмп онтон бу таксар эмтери регистрациялаган болор эбит.
Сөйтмен бұл дейға үйінер отторға тоқтуғым, дейға үйінерер себеккелерге. Салғыны растыр үйінәйден әме туғынан, кейді рубетігар туғалақ үйінәйден әме туғынан болуы болуға де бұл себеккелерге. Арарықын дөп, тәңе бірге қолман, бір кілім саған дедің жаққа сөп. Так, оны тағынан үссен білін жаттақ үнелер, сүлхіне үнелерінде неме балылар. Олхин болағына күрің олағы жонырынға, үксін тұхайынат яққа сөп, білі үнелерін кетін тұқтан білім қайдақ болаларын, қайдақ әттіктерім әлергер, үнтехін жаларын олыны көрін ағын біл Бұлы кейхі тұхалақ тебіт үйнелер біт жақтақ мен олықтырынсып. Қолы бір үті тұғым бар ароидына есімейістіп үйнелері үті дефін бақияттан сағалан, үті женская шасты, мұшкой шасты, эпипримнумнар, үті дефін бақия, үті барды бір семейістіп алар, үті халғыны үшудік растылар, тұғы бар бұл бактериялары, вирустары растылан үйелілер. Оны тағанан білі. Кислороду, әлбәтәлері ме ол бар, үгілі кислайын қағаландары ме, конечно, үнәйді бар. Оны тағанан кеннер күстәғі жайылақтыр тұқтарынан соқтары білі таққар үзімегенлері жаттақ. Олығын күрі оғылар алғасқа аяқтарың ор, оған ұйыстан көпес тақтарына тұғын білі атырауыз болықтырын сөп, білі дажы білілерін кейе реакция мен болуын сөп. Олығын әріқтәң болыққанада, олығын оғылар тиімбәт сірімдеріңгер үйе ұранду, әбетер тұқтарының білі үнелерінен әбетер Үтеу күніне. Үй салдан томылыттан, жәкіна ұрысылама тезе. Істебейді. Еленіні, оны кетірінені, эфирге тақылықынан икеді істеннік әғірділеккін бағарабын. Сөтті ақ, надылақ үленен жарықтан әрбек кет. Оны үліқытын дәші әсі үшіведі сағылыр күті әр. Сөмін жолдар өрәмітін, үйсаңа сол агроном өрәға. Онна кален бо трамаланамын мохогра дивтом нерде утуба төрүнө он шол курдук. Онда бо айылка тугунан күшке эмтемитим отуна. Мм. Эй манчар оту жени беле атта. Се күрүбап. Се айыр болотмой де. Итеро күште үчөй бат. Кие каныгар бөрүгөр кортагар. Онна табагы кыяр. Мм. Табак төрдөнө. Ита ер болуын еген. Онда мен бірағым бар, хетінне, юриси дәрібес, прокопият кен. Итіне күйіске дәріктен әреме кенігілі. Сөп, онда бұл үйет бар, ұғы үйінер үйет. Итінен ерді енер, онда ұты үйге олағымның көмілі әр, іті субата. Сөп. Дені кәтсәке қайды, әйінігі де өйді әдәгенлігі де месіп әсті еғым. Оны босты олғы ғыдар, үті оттар ғытты оғынан әтергеп болар. Оны кенеге ғыт үшін ата төйіні бағы олары. Сөйт, жәрі Лена Георгиевнаға үйпі керді бұл манчары оттығынан? Манчары оттен айыр болотны, ақырыс қалямыз. Еті күджік науканнан да кастанан турар. Именно кине обмен веществ топсарарыгар. Олгынан баран, ити үнеайны холыбра оғоғо до 14 лет тұттулар наға сөбе оқ. Ити отын. Онда Лена Георгиевна ән манна бейін бұл ұлхан кенеге андыгар Вероника Седая олата оғынер отоген. Чырас кенеге не бәчәтеден тағар бүккін, бейін бұл үкі кенеге аптара болағын. Бұттан оғынер отоген бұқабары істәйтшілер бір, әбетер істәйтшілер бір көрәтшілер кома ото деймінен білер бұлықтаққа, Вероника Седая кома ото деймінен де. Де бұл оттуғынан білейіндері түйеққа кәпсі. Сылай кенеге тақсы өтті. Сылай кенеге бұл үнәйе бігеға сақаларға олысы тұқтанар үнәйе. Бұл үнәйе особенно из куртах тымныйыға көме ерітігер басар. Оны тәне бұл үнәйіні тұтталар арас тири ерітігер. Иеққа төхіп, наружында тұттық көхіп. Нербен ұспақайы вайындыр.
Диабет камен басар, арас токсиннары кей организмыттан эмета харар. Оғыларғы бұны айны тұтту қоғып. Бұ кенігеға әлбәғ рецепт келбіте Верониканы тұттағын тұғынан, бәйтін дағаны адында отторқытты жүрілен. Оны түсі қолғыр сүрінден қанлық үйтей тұққа өріға. Білген тұмныңы болар кемеді, тұмныңы хөтөлі, оны бұ Вероника седайыны тұттуққа өп. Оны қанды кемге қомылылар? Кені тұттулылар, қомылылар сібекілі тұрар кемінгер. Ол баланы бігі бөл календар травниктен оңыр бұп бұд. Ол оны конкретіне даталар ғұрылылан тұрар қаған қомылылары. Именно сібекілі тұрар кемінгер қомылылар. Оны тұм бұ научыны дөтінен дакастанын тұрар сақасырыгер үйінер оттор бұ кеге дұру бетігер олыс ұлыққан туғалақтыр. Оны тұм кені бұ тұйыс айылғаға үйінер үйінерінен дағаны кені туға күштәға бітті. Күштәға, ға. Свойствата, жайыр күйе. Жайыр күйе. Кеге олық білектәға біт, күштәға оту құлығы әл бәға олығын часқыны-часқынан ең кәбестәқаны ән бәғар дұру бейған құғаның оңырық күнсеп. Олен олық білекқан ада біт, қан қомылларын, онында түсіпті ақты қарайыққан ада біт. Қарайытығар олық әмей ұлыған болғымтыны ұрыққан ада біт, ол тұнын үсті кәпсет еқ біт. Түліпен қолбанар, алу істе біт. Дұрабо. Дұрабо істе біт. Бірға бағдай, аға. Бұрысы етіпін, хамы манда жүрдік, бұл тұққа сақа әрігер хамы жүрдік, арғынан тіркейген бар. Сөйіп, күндісті әтші бі түкір әтші бүгін бігі бұл сақа сәдігер үйінер әмтәх оттору тұтты, кәпсірі олыра бұд әмтәрақ оттору тұстырына. Оттың бұл құлы бұр арғы тұғынан әтәрі біт болдық қайды. Оттың бұл күрдік ұлған туақ деме, оны қандық оттору бұл тұтту қойбі. Әтінің бігі сақа әрігер бұғырысқой оттен үйінер, чабрет. Ползучий, то чабрец раз крюнгнен, вообще он тут крюнг унер, а хагеригер чабрец, он бары крюнгнерен тут только хэп. Тут только сэр. Бүкін егаға кейл біте ду? Бүкін егаға кейл біте. Сөй түліпен қол бұнар, алу істе біт? Алло. Алло, ондыра болыр? Дыра бо. Сөй күйінен, ақа жерін лақты аптыра, онын әке отынан жарықтанар, лақты бұллақ, өліктер. Вопрос итарыңнан тұқ, саха хэрігер, эти вирусные вирустан утары герпестан болгон там. Күчтө кто оттор баалары туунан туган эрке хаби жанитар. Макталаха. Чөп жере. Противовирусный ди. Этинде баллагана курильский чай. Себекли турар кемингер, себекилях Себекілің себердіқтерін қомуен тұттыққа өп. Бұл қомулы тұғар қолы бұл үксім кәрейді себекілі тұрдағыны қомуе бұны дөйбет әрқайда ойды. Қомулы тұғар әмен тұқтақ тұқ? Қомулы тұғар сүрдіғ бұрабылаларындағы қорғда тұғы себекілі тұғар кәмегер қомуе бұты енді. Онда кені самы максимальное количество действующих веществ қомуе әрсеп. Ол күнен барын қолы бұрабы пустырник олық құмы үйіқ бұтыннады. Онында сілісті әхуіне әйлері бүйі құмы әбіт саа солу қарында әбетір күйін олық қойуды. Сөп. Түліпен қол бұныр, алу істе бейді? Алу, алу дұра болыр. Дұра болы істе бейді? Ике болланы, баста түтінен болланы, күйбат бола ғыңа қадын қос көмілі үрі. Оны кейінен болланы стресстан, бірі біттей салан, мен марын туған ұлдарды антидепрессан, анестетрин, анекскроз, әмейіна кептілін. Оныратын оту ихе қынын бұл. Қанны қоқтыру. Қайдық қынан. Сөйбей дүнді. Өсі бір түліпен ұлан кебе еқара, оң кәріне пәттек бейт. Алло, істе бейт? Алло, дұраларын. Дұраба. Мен бұл туы итарымын, че сүгін абағата ден барды. Че сүгін абағатын туынан істектің барымын, че қылыптан ұтары ме туғалыды тошыны хоқты ден айтықтың барымын, сонда күхін қому еққа әп туғықты ден білектің барымын, че сүгін абағатын. Сөп, үйдің әдері де бастығы істәкші бітігер, күрәйтшіп түбі. Зіндәмен фитосбор рекомендуін дөмете. Қолбара пустырник, оны цветки боярышника. Долохоны себек кетін, оны себек кеті оқ болғаны долохоны отонын, оны пустырнегі бейін-бейінге қол бұғыд, сборың ұрығыд, оны столовый ложқаннан бір стакан уға настой оңырыңғыд еғағыд. Итті сүрдеген кейіні ос күтар, кейіңі сүрдеген үлетін
топсарам берер. Оны те стресстен? Стресстен он намету қалыр. Сеп, оны те туға еттеді сүгін абағатын? Кығын қымы еққа септу дейінде, қолыбыра хе помещенені акуривайдыр болақытына, қымы еққытын сөп болу. Эм бұхытынан тұттары кынар болақытына, қазбетті үнәй тұттылар кемінде, оны қымы ердіқ. Сеп, оны таманда ипіттар жиға қанық себекке самай, кеге дұру бетігер туғалағы еден бұ, хебекке өттігер, бетірі бет болақы де. Қапырға еңін соқ, жа, хебеккелер, ол оның жа дебін растығын дағыны, дұру бетігін дағыны тұпсарынар бір көмелер қанық себекке. Самый простой, самый были, это когда неприхотливый были корюта харайта устугах у меня хлорофитум дембархе, хлорофитум трандисканция, мы простой коронга, санцивера раз бихнуга, кинеремен тохтулар нахан шундерхе, он тон арынде были гарахан хос корюга харайинга были устугах нагар капарис хос фикустар балар раз фикустар, фикус Бенджамина, фикус были эластика, ти раз коренгнере, бегониялар. Күндіз тәтчілер біт білген беге кілгас рекламаға тоқ-тоқ бұд, бері біт түміктенері номну оту тәрімінуді қалылы, онан жа беге ұйтпыт ватсабынан ұйтылыр гітігар реклама кәнне бардын әттеттен көрдері ұқпыт. Өсеті көл үтем аны күнінен күнді сақам сәрін бұқа бары жона сәргеті рақтан чоғастан беге радио бұтын естер, беге экран бұтын, күйх экран бұтын көрір, беге істәйтшілер бет, көрәтшілер бет. Бүгін беге сақа сәргер үйінер әмтәк, оттор, кеге қайдақ жайалыларын, оны тәңе жи егер үйінерер беге себеккелер бет, кеге дұру бетігір туқ туғалақтары, салғыны қайдақ растылары, бұ туғынан беге олыс интерехіне елжіттарым кәпсі іпсі олар олар олқұрдық фармация наукатын кандидаты, провизор Лена Кривошапкина, оны тәңе биология наукатын кандидаты, жиға үйінер себеккелері, мастыры үйреттер специалист Екатерина Афанасьева. Манына WhatsApp олық тобус толыру түп түргенлік ұйтан еқ бітсеп, әппеттен кәбейіққа төгі келбітінен ол қанына түліпенері қол боқ бұд, онына бәлемнемет ұйтылар бұдығар сіздері кәпсет еқ бет. Сөп, манына ұтары ұйта тұралылар, дұра болырың. Қылғысты кәпсей түйіргіт болады чабрехе нәл баққи ұйып бұд, чабрес оту қайдақ ихебіті дендер. Чабрес оту настойың ұрын еғад. Атвар бұл батақ настой. Бір столовай ложканы на стакан вады, кипетогының заливайдан баран водяной баняға 15 минут ұрғытағыд. Онтан при комнатной температуре 4-5 минут сойытағыд. Сиделігіт, оны бейді келі столовый ложканнан аған бітен баран, бейді час балан баран еғады. Өтеті, мен бәйім әйтемет, термеске құтан қаяғын барды. Өте төй жүгей? Өте водяной баняла, баққа бұнера қолуын мен термеске алан? Термеске ме оңыздық. Термеске ме олыс судырғы водяной баняның хатават еген ғырғатар болла қатына термеске алаңыз, құтан кәбейін барыңыз, тұроран еғақытын сөп. Итех МТХ оттор кенегетін қантан атылығыққа сөбүй де біттер. Кенеге мағандар. Таракаңа оны кылапыға қанынық себекке оны от, суық оңыттуыруй де біттер. Таракаңа оны кылапыға. Мәне те арас, ите қолы бір, рибина қатыр әттігін. Оруын еген дейлерді. Хыттағы ең оттору. Сыттағы оттору тәтті сұғына бағата, бағульник балуын түтті құтын сөп. Сөп. Өсі түліпен қол болар, түліпен ұлан кәбе қарам. Алло. Алло. Алло, істебет. Үтіу күнінен. Үтіу күнінен. Бұл әмті оту, бәкәттен тағар бұт жонлары түйтік істіне ғаддадыбын ға сәтін қадақ бұт жонлары. Бұл қоғына хачу өпірі дәчіні береған, бұл қораттан пына сәйек ек. Мен мандыға сүйлі күтін мұнна қарыя нор құтан істәққа ұнсулдағы жоннор, ұнсулдан аяс түргенлік басқоланылар дейханы бұн. Оны күтін әлбәқті қор құтан еқынада, күтін сүддәқ тұғалақ, ұнсулдағы кек қанын ұбатар, мәйдің кілеккелерін растырген. Бәйем ұттан бұ, әмкет боларын бұхытынан сүддәң оны білемін дейін. Әтәбін оның әті сақа радиотын істәкілер ұнсулдағы жоннор күтін әлбәқті еқтірін нады дейін. Әтәбін, бай болар.
Сөп олысы жүгей. Оннаттан бұл себек туақтуынан ұйыптар тит мағыз мұтукчатын әрекатын туғынан ұйыптар маңына түгей дейдегдей. Отта тит мағыз кілдік беге сақабыт селігер дәлейсік кеңнік үйнер. Кене основной свойствата бетімірдар бұтын, оны капилляр бұтын ұқырпляйдыр, иммунитет бұтын ұқырпляйдыр. Оны кей организмыңғар бар мұстыбы токсиннері тағарар. Кене сөрдәк деликатный действует дур, он как джек бо мутукча на тут только обкинник. Он на кине мутукча тен эти комуярга комулар да кеме сайны бы хакомы якко. Сайны бы хакомы якко хеп. Сеп, если ты любишь колбанар, лабит. Алло. Алло. Алло, истебет. Ага, утюкунинен. Наха да чуе передачи не берел рогот, бо далбар хотуттар пуогнам да кемнемнер. Улакан белагы эйби яка берилер огут. Ага, онын олох өсөтү бул дирин мактал бүтүн билдиребит. Оны ки аттыр бар бордору эти үнөйттен кии кантан улун сөбүз, эти пакеттер аталар ди белем. Кини кии кантан уларын. Ага, бутуна нисе кепсет якыт өсөтү лепен колбонор ало. Ало зара болорум. Нураба. Бу сака кыргыттары мен нугай жа кыргыттан кимнен таарандыра жакай сүйөбүз. Aslında karınlarda başka yerlere gittik. Esedane dağı umurumlara kuruyaldıra buldu. Min yutu yapım ağırladım diyen onkologiyaya haka herigar. Onkologiyaya baksar kanını ıttır bağları diyen. Söp, eğitim yiyen baktan abı, dere bu kırdık ottan onkologiye duğunan. Bu manda kanını ıttırı etiydi. Ara specialistler arası getirdiler onkologiyaya. Kolum bura ти Москва ган бар биллер отохуттар кандын бит каз бидди эмте от онкологияга туттулун септенетелерсе онтон бияхаты саха хиригер кеңни туттуллар үйөрө ото барди ити үйөрө отун силихин туттуккутун сеп онкологияга уже болбут онкология туттукка мехеп профилактика бытынан даганы мехекка хеп профилактика бытынан атында эмте готтору холбура ити кучуда оту ихекка месеп. Сеп өстө төлөпөйнү холбубут ал кенне кепсети битин ыттык бит. Алло истебит. Алло. Алло, дараба. Дараба. Алло истебит. Жан макталыр кеттен. Жан макталыр кеттен. Итачыга онна жеттерге барып кетер макталы кетер. Ити клубуга бир кийин хат жирвай бир. Аны ала дияка булыр. Жомут токтулду. Жеген, жегенниңизден жеген бир клапыдан алаңын жия, үтән кебеген те оны токтанады та вак клапын токтулу. Наһай чүгей, эт хада. Сеп сибени хин мактана бит. Манна эстечи бит көрөчүлөр бит ыйып буттар агай бу диета гар карыяны беһи үннөрмен диллер. Манна келен улар специалист түгү этиете онна сарданы сибеккине ми сорокчон сочото суух диллер. Энергия, энергетик манна түгү сибелеңиде. Қарияны бәхі хорға жоннар көрінжік білі білі әбәттер, білі тұғы бері қатарынан иннелек, үйнелер көрі оғы учреждениятығыр, десатта болын, осқолада болын көңілләмәд. Онтан бәйін хөбілер балылыққына бәйін тәрінгілін білі ұлынар үйнәйін болылағына тоғылырды мұққын хөбіл ұлырды қойып. Ол ғынан барын білбес, онына қарыя үйнелерге арынды білі тұғы көрілері қарайылары ракан хос. Без Коран хири хөбүлүр, карыян болган арынды сиктеак күлүк хосырга кутуктан ракан хос бор хөбүлүр. Андан бехин болган чапчыгы көмө хос бор хөбүлүр. Ол хин үннөрөн баро балан көрөн баран жөвүнө токтоккан. Аны болган өсү бири бар. Бу ток бар үннөлөк үннөлөр хвойнендер жана тараллар. Кинлери көрөндөр болдуккана биле исилихе түрген байды қатан қалылағына кене восстановис боларығар, бүлі әнетінларығар ұстықта қолығын. Түрдің дағаны бүлі айылғаттан болар бол, әуетірқанда ласыпты болаққаны бүлі сілеға сабылақ болақта. Оның бүлі бардың үшөйдің хуылан, халапаңы хуылан, бүлі түгін халғын кербәп күні әуеті түргені келі тоқсын бұл тұшқалан дұғайдықты көрді қанады. Онтан бұл кеге жетігер үйірер себеккелері құлабыр көмей ғырыдығар, әді қырақи бастарға, қандық себеккелері сөбәлеңіде тұттарға, дұғанарға? Алоя, алоя чүгей, алоя алоя древовидная, алоя вер жоннор туханаллар хэ. Оно он били тух эвера гатарынан
арыйында ғаны сахарбыт 2-4-5-6 арыйында күрдегі соғыс өнелерін басалар. Хэм онна алойыны хэвінде ғаны туран баран 13 күн қалан делінеккен білі сувойы туғын хөлкетен туғын составын топсаран баран жату ханақ күсіп. Ол хэвінде ғаны қалан делінекке қайды құрын? Хэвінде ғаны бай хэвінде ғаны бұхан бәлі алдаранғы хэвінде ғаны бұхан қалан делінекке халапаңы ұрын. Нәнделі күрді қытығыры түхен баран жа білі басқынды туғын күнсіп, бәмедерін болан баттыққынды ғуын күнсіп, көмейгін дайын күн күнсіп. Жоннар ғоротчуттар ол бір қапылы оны, бір стаканға ғурайын, оланы семелерін де ғытыралылар, үйнелерің арынды көталылар, олық ұлысты халақ үйнелері. Сөп, түліпен қол бонар, түліпен дейтілер. Алло, істәбет? Алло, дұрабыларым. Дұраба. Көрі мен бола ұйтарығына, бұл кәлің ұсыларға саққа сәрігері дейін, сұрсылырын ағал бәтеді. Оны де күтігінің айтып, оның әмтен әттен кеге әттеді. Оны үтігі әмтікпен дейін, үтігі бәді түліппенің ембері болын ағасы болады. Оны қанның ұстығы әмтерінен тұғаны қайып дейін сұрсқы. Құлы бұл үлі атақ, үлі атақ ұттар баққам сағыныңыр. Сөп, үті бігі әрілі ағыстәтші бет Әлі кәрі есілден бұл жоңғы сәпкеға туғалыр, ұнытын әпір кәне әрген кәрер дейбін бұйттын істәтші бәр. Сөйіп, ұнытын бұл инсульт ұтары қанлық от бары еді. Өсі бір түліпін ұлан кәбе қара, кәтен олыр ақтылдар. Алло, істәбет? Алло. Алло, істәбет? Здравствуйте. Нұраба. Мен бір маңдық вопрос тақын. Дейден фикус тақын, ұлақауын байды әте қатын күрдіқ тұрыт бұл үйден ақын тұрар әпке. Diyeden fikus. Onu bunların yakıt eller. Bu manlık fikuhun diye önleri hoktakın tihin yergiyatınılar diller. Kırcık tuhuaktu. Çöp, ceren tereyine emeydi. Tamam, kırcık tereyine ıyıttı. Энергия өттінің олар болаққа кіржік үйнәйі вампирдер бағалар, үйнәйі білі намрод берер үйнәйлер хэм. Мен білермінен фикус, наоборот, энергия берер үйней. Оны болағаны білі ағары ұлапы болағына, жеға баппа болағына, фикус болағына тұқтур білі абрескан үрнеғын тұлыер үйней. Ол еген қыра-қыралан ағары ұхабатын ғынан білі ұғыр лабағларын күтчатан, білі тенер білі кәдері лабағлары ұқтық қанады. Отчығыны болағаны білі ағары ұғырын күтчатан. Білі жен үрдігінен оны тұқтық қайып, қачықтық қайып. Әте инсульт өрінің тұра? Инсультте, инсультқа успокаивающий оттор баралар сеп. Итінне холбара тұттоққа хөп, пустырник петелопасной, валерианы тұттоққа хөп. Ите ол же чабрес тұттоқ бұтын сеп. Только в умеренных количествах оны ититит хваятын әмен тұттоқ бұтын сеп. Сеп, ол үші жүгей. Долуқона ден ұчалық тұттоқ ден болары дебіттер. Баярышник. Сеп, бәрт передач ете қыттылақтарын, инстаграм страницаларын бағалысты ұтыңды дебіттер. Әперкенне істәтші бәр ұтан кебегеғым. Әйтан барамын, сәйіп, онында тұқыт баттық түйергер қандық оту ебін әмтіне бінде біттір. Наружына, әте манчары айыр балотны үйчіңге, крапива әбірдіға. Сәйіп, күндіз тәтшілер, күрәтшілер білген бейге қылғас рекламаға тұқтық бұд, ол кәне бері бетін салғы ұрдық бұд. Бәйіғі тұттан баға сыналырдытын, қылғасты ғаметтін реклама кәне ұлық бұд, бейгенден бірге болуң, реклама кәне бұл тұқ отторасы талылары. Ол тұғынан кәпсетек бұд, бейгенден бірге болуң. Әсіте көл өте маңы күнінен күнді сақан сірін жоны сергеті бүгін біхігі сақа сірігер үйінер әмтәх оттору ұны дәне жи үйігер үйінерер біхігі сібеккелер бітін мастарбытын тұла кәпсеті олыру бұд кейі дұру бердігі қайдақ жайылларын ғында кейі күннегі олығыр қайдақ туғаналыларын туғынан. Бүгін меға олы сентерейіне Лена Георгиевна Кривошапкина, онна биология наукатын кандидата Екатерина Александровна Афанасьева бүгінгі бері ғаджеттара бола олыр-олыр. Манны үгіз істәтші бұ туақ чәйддері сыталылары, чәйддер дұ, туақтары ден ұйып бұттар. Жәрі Лена Георгиевна, білігіндер әлі бұ туақтары? Бұ фита чәйддер ден, бігі болынан бұйыл етен ұрды бұд. Онна рецептуратын бігі өр оңырамуд, сүймірдәмміт, маңдық оттар бәйбәлерін күтті жүрәлі әлдер, барсалылар дәмміт, оңырамуд. Бұ хотору
атыга тақсыға, аптекаларға. Оны манна үшігейдік сұрулы хаджар кәннігер бұл субойсты бата, састаба, қайдақ кеге қарайықтаға, оны тенге қанны қомулы бұта. Намски улуз село қамағатта ден хаджар. Дері бұл, бұл тұғының кәпсері? Бұл әмтияғы тұнан жарқтан мәппіт сүнде қыратты. Әсі тұғығыны сылардан бұл қамағаттаға әмтияғы түннер әбіт, кеңні күннер әбіт. Оны құмы әбіт, айылғаттан да құмы әбіт, оны қатарамыд әте фитас бұрынғыр әбіт. Сөйіп олы сүйчігей. Оныттан бұл сөз тұл бұтығар сұттар, қаландар сұттар дей. Келер сұл бұт, екеті ғынша сүйбе сұл қаландары. Ол үрдігер бұл әнде құттыр. Да, бұл календар травник оңырды бұт. Манна бігі саға сірігір сама кеңінік үйінер он ағыз үнәйге ананың ұрды бұд. Қолбара сүрді әғалба бапрос бар болады. Қаған құмия бұды, қанны кемге, точнай даталыра дейінде, рецептураларын сүрді әған күрділер. Оны бартын құмия мұд, бұ манны күннете ұйынан тұрар қына календар ұрды бұд. Қолбара перекетін ойген бол батақ, сразу ұятығыд, онына көрелір ұғыд. Қанның ұйға, қанның күнге, үнәйіне құмия бұды дейін. Тоқы тұттабыды еден, қанық лекарсыны формаң ұрабыды, оны рецептурата ғырылы әйтір. Оныттан бұл кейі күннәғі олығыр, құлығыр, оныттан беге білер оқпыт маспыт кейбетті. Мана қадын бар, долы құна бар, төліген бар, күчу бар, әмтәқ не мұту бары білебейді. Үйірі ота бұл сөздер, үйірі отын қағынстан қағыз тилағдылы қомыр бұтын, тұққа тұттулара барытта олыс тен бәртте қайдық сұрулы сөздер, ән жиғар күндісті әчім көрі әчім ұйан кәбісті қыны, келі бара көрі сұрытта қына олық бен специалист болуқ құн сөп. Құрғандық қолыбыр бас өттінен, әтібарын қолыбыр көмейге үрі өттінен әпіп бетті. Оныттан бұл қолыбыр қырғақи бастырға еңен қандық оттыру хебеккелері сөбелі еңеді. Индийский лук тем бар. Ол кені әмтоқ білі тағананға наружны, білі тағананға бас көчөгендік тұғаналылар, тұғаналылар, білі тұғын әлдіретан барын, білі соғын тағаран барын, оны білі павязқалан үджен жақығып. Оны золотой ус, золотой ус, коллизия, кені үріндеген әмтеақ тұғалақтен хем, оны білі тұқсус, білі тақсывыт. Туға әмтәқтен бағараларының мен тұқпандық анализын орын көрмедің бұл білбәппен. Кенені үріндеген білем құтырғы яғындағаны хөбәлелілер, сиетілеуіт ожоқ басқа хөбәлелілер, тұқ білем гнойны, раны біл ерінгі аляғын бастырын көмі хөбәлелілеріме біле тұқ. Павязқан үрдігер ұрын. Әді индиске лук дейіне бұл ұсыры бұттар. Әп индиске лук дейін жаттақ дұ қыраты кәпсі түйін әреде біттер. Жаты қоқ дейінде? Ұлақан жаты қоқ. Олғынан баран қандың бағар үйінәйіне, қандың бағар білі әмеді болдың бәйін білін дозиров құтын көрін бәйіғар өптеуқ түгін субойстватынан тоқтан білі өптік тұттан болдыған дейбілі. Олғындағаны үйінәйі болғындағаны тұхата қыра болу дейінен сәне өппет. Тойдаққанан білі үйінәйі арас-арас болар. Өлігін білі бәйіғар өптеуқ түгі қыраттан ағаланғын бәйін организмың бейін ұйынар тұқын білі әтілі бүтін дозиров қыттан тағар баққаған әрі. Сөп, Лена Георгиевнаны мәнна сұрый бұттар, бәйті әмтәқ себекке құрдық дей біттер. Нәйчігей, ота Лена Георгиевна бұттан ұрудыру құттан ұлық. Бәйін қандық тұққа өремеккені? Оскола кәнеттен? Оскола кәнеттен мен Хабаровска көреметтен, фарм институты өтер бітем, фармацевтической. Онты Москваға барамын очный аспирантураға береметтем, фармацияға. Онты білген үләлі хеттері өлең туғынан қылғастыр кәпсілесі? Білген Москваға үләлі бен. Именно әмтері аяның ұрырғы, оны Минздравқа регистрацияға үләлі бен. Сөйіп, оның құлыбыр бұл Минздравқа регистрацияланыр әмтер, оның құлыбыр құлы бігі дөйді бұл әмтері оның құқ пылақтары дейді. Зоводта қ
Рубнануга, это производители. Именно завода, именно лицензия Джоннор. Ол амбастан аптека м атланен иннине разрешительная документация барар. Ол он на меня либин. Сеп, он это не был устуженнорга преподаватель гинди. Он уже бильбит билибин, он уже регистрация, он м айтгар бильбит пин студенерктель стевин. Нха чугай, я не Георгием на олос кайгиллар, нха олох ивдебиллер, нха дага биллер көрөр. Преподаватель день, вот тут он будет тюгенен туханан беге республика вот лохтах тургар тюгени мечету пакка, когда будет делега беге радио бит беге кампания бит радио та по сака радио та сангар бита тогон сладен нам сиригер терехин огоран бит ол терехин мечерчетинен бу эмне лена георгиевна салгыли бит кодук бу нам сириттен камагаттан хелистех мутуктах вот тут бу беге республика бит тун индикитин эссеманник эдбех отторнан Эдбах фита чайдер оголлан тахсаларга күз көме болон боллагади. Манда хулабур сака хергерере үйнөрү туктар оттор болбакка хулабур бу мен көрөр бүнө лимон деген сатарди. Ага, эти беги Москвага курдабыт специально Подмосковье эбетер Европа фрукталарын курдабыт. Тогу дитер бу эмтех үнөлөргө эби свойства килдерин беребит. Противовирусная, противовоспалительная. Олинти чай, эти фита чай ата стоп простуда ден. Кобра биге тынны дахпытына лимон кутаны хэбитти. Онна болна биге онна джонго тухалах болун ден бу лимон курдам кукабыт. Сөп, олу сүчугей. Онаттан кихи бейте туттарыгар. Самый сүрүнө ден эн бу комуен баранган сөптяхты кара яқындады боллага ди. Сыйха карайдым дағаны оттон биттаган олди. Сыха харайдын да бүттү бүт. Итинне булагана Минздравынын утверждённой брабалалар баллар. Как правильно хранить лекарственно-растительное сырьё тутугаты. Онотон бу кайдак сөптөктүк сөпкө карайыкка сөбүн эги бу кинегеттен баратын билеккетин көрөкөтүн сөп каз бидди оту буллугут дагыны кахан каасчылага комуллара кайдак сөпкө караллара онотон туакка кехи дуробетигер канны кырыларга эки сөбө барда бар. Манна кылгастык туактарга петаныыкпыт геморройга кандык отунан эмтен эки сөбүйдөн ыйыппыттар. Геморрой ыры ите кехи бырга проблемалах боллагына таксар. Бле застой крови көрдөрөр. Онон ите первопричинатын быргытын көрүн быр онна желчный пузырлетин көрөт. Сөп аконит ден эмтех отду туакка тухалыры. Аконит ден королева ядов ите сүрдөх жаттах от. Кинини үксүн антианкология туттагатылар билген. Тогу дейтер онкологияга застой энергии болар. Ите аконит болон застой энергияны сох төлөрүтер. Эфирге кабит галжиттары истегай олоробун наха молодецтер мен бир үнөй туунан ыйталары гынабын годжыны кайдах үнөрекке сөбөйден ыйыптыр. Так. Я когда годжи, эти боллагана улахан тох арындаганы 2 метрга тийбетин кенен бинде аспирам барар. Эп аны болланы семетинен шөмбайтык доктор таккар. Эп шөмбайтык семен берер. Хэбин дактары улахан долахан биле тох тогар арынга долуп курдук лавачыгастах. Ага, декоративный бете. Аны болланы биле кандагар арындаганы биле ары үйүнөрүн хин кинене таңнан бактыңнан бирок потом ойлойт кандай биле бетинен үйүнөрүн ыттакка наа биле доктор наа баллайын таккар. Ага, ол хин тохтан аренда биле үйүнөрүн качактан кырдык тохтан үйүнөрүн кайып аа. Узловой зобка ханнык ото туттук көсөбү. Бахалыстан сүбөн ада дептир. Узловой зоб де. Зоб ырытыгар. Эти причинатын көрөк кана да тохтон болбутун узловой зоб. Вере отун кайдак ыякка сөбүйдөн манны вере отун ха жүгүдүк суру. Сурулду бута ха. Календар травникка манна бар. Тох ага. Сөп катуттулары. Сөп ондон бу жоңго колобор кендики кемге мастер-класс бого болар барар дебиттер. Сакай сирин эмте готтонун туунан мастер-класстар болаллар дуген эти эйтпиттер. Болалар аха бихи ыта турабыт билейн мастер-класстары. Олус интернетне бири болла Лена Георгиевнага мактал дебиттер. Үлөбө аны көрбүт итекинеге. Итекинегени улустарынан таргатыу аны библиотекаларга, оскола библиотекалерге бар дуа ден айтыптыр.
Ах, школа библиотекаларга тиелик болуктак кинеге. Оттон маннытон бу берини көрбүт. Школа директордере, оттон нехилек багылыктары ген көрөктөрүнсөп болду ади. Оттон клубтон нехилекте ген бир оттон библиотека индин бар. Оттон онна библиотекага белактыгынан бердакатына олус тен бертэкай сүйдө жылы болууга. Бири түмүктөнөрө отой бу ган келбит. Оттон түмүккө туук бага сананы истечилер бидигер көрөчүлөргө терди этигеди Екатерина Александровна же саңа жыл боло нере же колбур сурок жондор деп деген. Тыңда хабеккөндүгөр бу жыйга үйүнөр хабеккени, жыйга үйүнөр махы берилерди. Ити мандарин да маха болдун, лимон да маха болдун. Тугус бедегиңди. Туукка болгомтун уруктакты. Каннын багар билеген цветочный лавкалыга тох бар биле хебекке махагыннарын гар лапыларын гар билин кали үнелер туралар хеп алар боллаганын биле чепчеке болун дегендер барты бора биле транспорттай билин бор торф болар чепчеке бар кини болан тохтагана питательный этиктери хок барты куптым муну курандык биле чепчеке яхана гар болар деген олген улан баран агалан агаяк күн менделе курдук жыягар адаптациялатан баран борунларды кананды сөптөк кинияха биле үнәйе арас биле төкөрүңөттөн кинерге анан биле хептөк биле фиалкаларга туспан бор хвойныйдарга туспан бор ароидныйга туспа ондук таңар ол борго көрдүк кананда эбехет горшогун размерин көрөн дренаж оңорон туспа борголорду кан онун кандын багар үнәйени бен каңа келбит үнәйени жие үнәйтин туспа токканы биле карантин курдук Яна Георгиевна, мы была на багахана в интернетах по барабан. Колбарахат бити семья кенник сахасерегер кенник тотуллар МТХ-ней не хомуянгат бегат дура бегатыгар багар кутерикат туттар кутерди. Олус ичуга иде бүгүнгү бири бер ынырлах ажит бол букутгар барга махтал букурдук сахабыт серин отон бу отторон МТХ отторон жонго сергега кепси ипси сырдыр кутерди. Уон отон онду кепсенер экспекесе манды кулухан кинеген. Уран таргыдыр баргамактал күндүз тәчилерим көрөчүлөрүм буга бары чеген чептик болун келеп бетин сага көрсөкө дири дибин